أستغفر الله العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة وراوي البرجنج على نية أنه يزيل المنكرات عن هذه الحرة وعن هذه البلاد خاصة وعمدا المسلمين عامة ويدفع عنا شرور ويجلب لنا الخرور ويحفظنا وذرياتنا وأولادنا وبناتنا من تيار الفساد ويسلك بنا وبهم سبيل الهدى والرشاد ويعمل البلاد والبلاد وينشر الإسلام والمسلمين ويعيد هذا الدين ويهلك الكفرة والمبتدئة وسائر المفسدين من أعداء الدين ويرفع عنا الغلا والبلا والبلا والوبا والجهد والشدة والأسقام والأذية والبلية على هذه النية وعلى لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لهدية للشيخ جعفر بن حسن أن الله يرضى درجاتهم في الجنة وانفعنا ببركاتهم وأسرارهم وعلومهم وبركاتهم وغرامتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya, cek. Faya ayyuhar-rajun minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك لي. ويا ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك لي. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغ الوسيلة. يا ربي خصاه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن الصحابة. يا ربي وارض عن الصلالة. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ. يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد.
Yeah.
pendek amat suka belecin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Al-jannatu wa na'imuha sa'adu liman yusalli wa yusallim wa yubarif alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u limla'a bismi zatil aliyah Mustadirah faydal barakati ala ma'ana lahu wa'ulah. Wa usanni bihamdin mawaridu sa'ikatun haniyah mumtati'an minasyukril jamil mataya. Wa salli wa sallim ala nuril mawsubi bitakuddumi wal awwaliyah al-mutakili fil ghuraril karimati wal jibah. واستمني الله تعالى رضوانا يحس الإسرة الطائرة النبوية ويعم صحابة والأسباع وموالا وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظ من الغواية في خطط الخطاء وهطاء وأنصر من قصة المولد النبوي بردا نسانا عبقريا ناجما من السبع طيب عقدات على المسامع بهلا واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. قدر اللهم قبره الكريم يا بن سليم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. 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 السلام عليك يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيب الله. السلام السلام عليك زين الأنبياء. السلام السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. Yeah.
وهو أول من عاد البدن إلى الرحاب الحرم وسمع في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن مدر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا شرك لزمت فرائه بنان سنة السنية وربه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى النبي إسماعيل إلى النبي إسماعيل نسبة ومنتمى وعزم به من إقعد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا وسيد الأكرام صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى نسب تنسب العلا بحلاه ولدتها نجومها الجوزاء هبذا قد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء وأكرم به من نسب طهر الله تعالى من شفاه الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه يا ربي صلي على رسول Bye.
Allahumma salli wa sallim wa barik ali. Walamma radallahu ta'ala ibraja haqiqatihil muhammadiyah wa idharhu isman wa ruham bisuaratihi wa ma'nah naqolahu ila maghurnihi min sadafati aminatah zuriyah wa husahal qaribul mujibu bi antakuna ummal li mustafa wa nudhiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dhatiyah wa sabakul sabil lihubu binasimi sibah wa kusyaril amu ba'adatu li jadamiha minan nabati hulalang sundusiyah wa an'ati simar wa adana sajaru li jani jannah wa nataqad bihamlihi kullu dabbatil quraishin bimisahil al-sunil arabiyah wa harratil sirratu wal ansnamu alal wujuhi wal afwah wa tabasarat wukhusul masariki wal makharibi wa dawabbuhal bahriyah wa tasibil awali wa minas sururi ka'asahu mayyah wa busiratil jinnu bi itlali samanihi wa antakatil kahanatu wa rahibatil ruhbaniyah wa lahidja bi habarihi kullu hibarin habirin wa bi hulala husnihi ta'ah wa tiada ummuhu fil manami faqila laha inna
innaki qad hamalti wa sayyidil alamin wa khairil bariyah wasammihi dawadati muhammadan li annahu satu hamatu uqba antirillahumma qamrul karim ya rabbin sadirin salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Walamma tamma min hamli shahrani ala mashhuril akwalil marwiyah Tufiya bil madinatil munawwarati abuhu amnullah وكان قد اجتاز بأخوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهر سكيما يعان سكمه وشكواه ولما تم من حمله على راجه تسعة أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحديرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا مهل الكيام محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد اللهم صل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب Ya Rasul Salam
قال المدر
فتوب لمن كان تعزيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. أعتر الله وكبره الكريم بألف سديم صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله رب العالمين. Hadirin wal hadirat, marilah kita memohon kepada Allah, berdoa memohon kepada Allah agar duduknya kita di sini, datangnya kita di sini mendapatkan berkah dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan berkah dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin. Mubarak wa radhiya ta'ala an rusulil sadadin al-habir rasulillahi ajmain. Allahumma ya basid al-yadaini bil-aati ahya man idaru fa'arafiyat ila yakuful abdi kafah. Ya man tanazzaha bi dhatihi wa sifatihi al-ahadiyah. Ala yakuna lahu fiha nadair wa asbah. Ya man tafalat bil-baqai wal-kitami wal-ajaliyah. لا يا من لا يرجى غيره ولا يعول على شيخ يا من استند العالم إلى قدراته القيومية وارشاد بفضله من استرشد واستهدى نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزهت من ظلمة الشاكد جهنة توسل إليك بالصرف الداد المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصراته وعولهم بمعنى وبعليه كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه للهداية والأفضلية
الذين بذلوا نفوسهم لا يبتغون فضلا من الله وبحملة الشريعة أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا من في الأقوال والعمل لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضر والغائبين مدله ومنه وتخلصنا من أسر السهاوة والأضواء القلبية وتحقق لنا من الأمل ما بك دونانا وتكفينا كل متلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواها وتدلنا لنا من حسن اليقين قطوفا دنيا جانية وتمحوما أن كل ذنب جنينة وتستر لكل منا عيبه وعدو حصره وإياه وتسهل لنا من صالح الأعمال أجزادره وتأم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة وتديم عمن شباك جنة اللهم إنك جعلت لكل شائل مقام ومزية وكل لكل راج ما عمله في كرجة وقد سأل لك رجينا وهبا لدنيا فقق لنا ما منك رجنا اللهم عمن رعاتي وعزله رعاتي والرعية وعظم أجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجره اللهم اجعل هذه البلدات وشائر بلاد الإسلام آمنة رحية واسقنا غيث يوم شهر سبيل سبت مروبة وانفر لناشج هذه البروج المحاضرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنج نسباته ومنتماه وحقق له الفوز بقربك ورجاء والأمنية واجعل مع المقربين مكيله وسكنه واستر له عيبه وأجه وحظه وعيه وكاتبها وقارئها من أصبح إليها سماه وزقه اللهم وصل وسلم على أول قابلين لتجالي بن الحقيقة كلية وعلى أله وصحبه ومن نصره وواله ما سنفت العدان من قصفه دريه بأقراض جوهرية وتحلت صدور المحافل المنيبة بوقود خلاه وأفضل الصلاة والسلام وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى أله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بلا عمد ويا نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين demikianlah bacaan maulid kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya billahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya geser Chan Ya ibu-ibu, disilakan dimakan hidangan yang telah disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka. Assalamu alayki. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد
Yang terhormat guru kami tercinta yakni Kiai Haji Imam Syahroni MPD. Yang kami hormati Ketua DKM Masjid Jami Al-Fatah yaitu Bapak Ustadz Rojali. Yang kami hormati Wakil Ketua DKM Masjid Al-Fatah yakni Bapak Haji Winarto. Yang kami hormati segenap pengurus DKM Masjid Jami Al-Fatah. Yang kami hormati para tokoh masyarakat. Yang kami hormati remaja-remaji Masjid Jami Al-Fatah serta hadirin yang berbahagia. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, di antaranya nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat sehat walafiat sehingga kita semua dapat berkumpul dalam acara memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam tak lupa kita junjungkan kepada Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad yang telah membawa kita dari zaman kegelapan hingga zaman terang-menerang seperti saat ini. Hadirin yang berbahagia, perkenalkan saya Nurfia Urfani dan rekan saya Lutfian Alingga. Pada malam hari ini kita merupakan Master of Ceremony yang akan membacakan susunan acara. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, sambutan-sambutan. Acara yang ketiga, mau'izzatul hasanah. Acara yang keempat, pembacaan ayat suci Al-Quran. Acara yang kelima, ceramah agama. Acara yang terakhir, penutup atau doa. Hadirin yang berbahagia, marilah kita buka acara ini dengan umul Quran suratul Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang walikun niatin salih wa ilafin Nabi Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين أمين يا رب العالمين. Acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama yang akan disampaikan oleh Ketua DKM Masjid Jami Al-Fatah yaitu Al-Ustadz Rojali. Kepadanya kami persilakan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabisna'in ala adnu wad-din wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Laqad ja'akum rasul min anfusikum azizun alaikum anitun ma'aritun alaikum bil mu'minin rohibur rohim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima amma ba'du. Yang kami hormati para ibu-ibu, bapak hadirin sekalian, jamaah Masjid Al-Fatah, ya insyaallah pada hari ini atau malam ini kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala innarabbal alamin. Dan yang kami hormati para sesepuh, para asatid, alim ulama dan para jamaah sekalian yang mana pada hari ini atau malam ini Al-Fatah yaitu adakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita semua di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala amin rabbal alamin. Wabil khusus Al Mukarram Al Ustaz Imam Syahroni yang kami hormati para sesepuh
Ada alim ulama yang kami hormati. Kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana berapa tahun akan datang ini kita banyak-banyak kita telah anakan ini alhamdulillah kami syukuri pada ibu sebagian sekalian. Oleh karena itu mari kita dorong pada remaja-remaja kita dan juga kepada Gema Masjid Al-Fatah ini mudah-mudahan kita dukung dan kita dorong untuk sama-sama untuk membangun. Oleh karena itu kami baik generasi penerus atau berkumpul semua sekalian untuk yang tua untuk mendorong atau untuk memberikan pada yang muda. Insya Allah akan ke depan rencana yang akan dilaksanakan yaitu untuk peluasan masjid ini insya Allah. Maka oleh karena itu kami minta dukungan kepada jamaah sekalian untuk sama-sama kita perbaiki atau kita lanjutkan pembangunan kita untuk sama-sama kita untuk mendorong pada remaja Masjid Al-Fatah. Oleh karena itu kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada ibu sekalian dan kami mohon maaf bila ada kekurangan atau acara ini. Inilah yang kita dapat laksanakan jamaah sekalian. Oleh karena itu kami tidak banyak-banyak lebar kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih dan kami tutup walabu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kami ucapkan terima kasih kepada Ustadz Rojali yang telah menyampaikan sambutannya. Acara selanjutnya yaitu sambutan yang kedua yang akan disampaikan oleh Ketua Pelaksana kepada Bapak Dede Yusuf, kami persilahkan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nah yang di ujung masih G-nya aja mulutnya ono. Satu lagi biar dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah satu lagi ah biar tiga jadi ganjil. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Iya semangat begitu lemes amat rumahnya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du wa ba'da tahiyyah. Al-mukarram wal-muhtaram. Tadlu, saya buka dulu catatannya, lupa. Banyak banget soalnya ini. Yang terhormat yang sama-sama kita hormati Ketua DKM Masjid Jami Al-Fatah Bapak Ustadz Rojali dan juga yang saya hormati kepada sesepuh dan tokoh masyarakat mewakili Bapak Haji Supandi Kobra, Bapak Haji Makmun Santanur, Bapak Haji siapa yang tua ya? Enggak ada udah ganteng-ganteng semua. Alhamdulillah sesepuh yang saya hormati dan juga yang sama-sama kita hormati Gurunda pembimbing Bapak Kiai Haji Imam Syahroni matanallahu fituli hayatih amin. Dan yang terhormat yang sama-sama kita hormati Gurunda yang udah diundang yaitu Bapak Kiai Haji Hazami pembimbing pengajian malam Selasa matanallahu fituli hayatih amin. Dan yang terhormat yang sama-sama kita hormati Bapak Kiai Haji Alwi Jufri si penceramah Bu catat Kiai Haji Alwi Jufri. Dan yang juga yang terhormat Kori Bapak Ustadz Kurniawan Effendi Kori itu Bu yang sedang dalam jalan semoga sampai kemari amin.
Dan juga yang saya hormati Bapak RT, Bapak RT Eman 06, Bapak Yadi Bardo 07, Bapak siapa tuh 03 yang ganteng, Asmadi Dopi RT 03, 08 mana 08? Asmadi Dodoy. Iya, kita mah kagak lupa, kagak ingat soalnya nama. Itu nama CS itu mah, kan kita kagak CS, tuan beliau sama saya. Dan juga yang terhormat para masyarakat, bapak-bapak, lupa Pak RW juga yang saya hormati, hadir Pak RW. Pak RW mana Pak RW, ada gak Pak RW? Ada alam, alhamdulillah hadir. Masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, wilayah Masjid Jami Al-Fatah, berarti kota wilayah Jami Al-Fatah, berarti 4 RT sama 08 atau. Kemudian Gema, apa itu Gema? Generasi muda Masjid Al-Fatah, Gema. Jadi pengajiannya anak muda yang ada di Masjid Al-Fatah namanya Gema. Jadi kalau anak muda pada mintain dana, katanya dari Gema, itu anak muda kampung kita, jangan, maaf ya, emang orang mana? Ya begitu dah. Terus tamu undangan yang saya hormati, Bapak Ibu yang hadirin hadirat, insya Allah langkah kaki niat kita hadir duduk bersama-sama di dalam naungan ridha Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya robbal. Mohon maaf apabila ada yang kurang disebut namanya. Nyuhun sewu kepada para teman-teman, kepada orang tua, kalau enggak kesebut namanya mohon dimaafkan. Dan juga yang terhormat nih, para ibu-ibu supporter Gema, alhamdulillah. Ada Ibu Haja Yaya, alhamdulillah sehat terus Bu Haji. Dan juga ibu-ibu yang lainnya, Bu Haja-Haja yang lainnya, usaha-usaha yang lainnya. Alhamdulillah, emang kalau gak ada mama, kampung kita sepi Pak. Alhamdulillah. Ini saya mewakili sambutan daripada ketua pelaksana yang memang notabene awalnya ini acara dirangkum dan disusun oleh pemuda, akhirnya yang tua-tua turun gunung juga. Karena harus penuh dengan pembimbingan. Ada untaian yang pertama. Untaian yang pertama, kami haturkan banyak terima kasih kepada para donatur-donatur setia yang ada di kampung kita yang telah mau menyumbangkan uangnya, materinya untuk kemaslahatan ini masjid, ini kampung, alhamdulillah. Kami ucapkan banyak terima kasih. Semoga donatur Allah berikan sehat badannya, Allah panjangkan umurnya, Allah murahkan rezekinya, Allah tambah-tambah keberkahan dalam usahanya. Amin ya robbal. Kita mah cuma bisanya minta sama Allah. Benar Bu? Iya, jadi kalau dikasih, alhamdulillah. Sedikit banyak, alhamdulillah. Jangan dikatain, jangan. Terus yang kedua, terima kasih juga kepada para warga Masjid Jami Al-Fatah. Ingat ya Bu, kalau udah warga Masjid Jami Al-Fatah berarti 03, 06, 07, 08 dan sekitarnya. Saya ucapkan banyak terima kasih. 4 minggu digerebegin mulu sama anak-anak muda Jakarta, emang apa ini, gue kayak punya utang Jakarta begitu. Alhamdulillah seperak dua perak, sedikit demi sedikit kita kumpulin nih duit, alhamdulillah jadi banyak sampai acara ini terlaksana, alhamdulillah. Jazakumullahu khairal jaza, jazakumullahu khairan kafiran. Semoga amal bapak, amal ibu, semua yang telah termaktub dan yang telah diberikan kepada peringatan ini malam, Allah akan ganti dengan berlipat ganda. Amin. Amin apa? Biar pada bisa pergi haji, pergi umroh, jangan jauh-jauh sama orang dekat-dekat aja. Ya alhamdulillah. Karena kalau bukan karena uluran tangan, kalau bukan karena support yang membantu dan mendukung daripada orang-orang yang tinggal di wilayah dekat Masjid Al-Fatah, kita mau kemana lagi. Jadi gotong royongnya saya ucapkan baik terima kasih. Ya Bu, semoga menjadi nilai ibadah, amin ya robbal. Terus untaian yang kedua, kami, saya pribadi dan kami panitia dari anak-anak Gema, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Apabila ada kekeliruan atau apabila ada kurang-kurang hal yang berkenan, baik tempat, terus jamuan, dari dulu lontong mulu isinya. Emang apa? Iya lontong mulu isinya. Emang mau diisiin bom? Kan begitu. Ya alhamdulillah,
Alhamdulillah, barang sedikit kita cobain nikmat enak karena ngucapnya alhamdulillah udah ngatain ini habis mah habis. Alhamdulillah aja jadi digugurin dosanya begitu. Ya, itu untaian kami sebagai panitia, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya ya, Bu, Bapak. Dan ingat, kemarin kita menggalangkan dana, kita keliling ke masyarakat itu, pertama niat kita infak sedekah. Yang kedua, kita mendorong menjunjung tinggi program yang ada di kedekaeman kita di Masjid Al-Fatah. Karena tadi kan sambutan DKM mau ada pelebaran, Mas. Nah, kemana tuh lebarnya? Nanti tungguin. Siapin aja, ntar pada datang lagi. Siap? Siap? Ibu kakak ada yang susah gara-gara sodako. Percaya enggak? Buktinya orang banyak sodako kakak ada yang susah. Makin kaya, faliastajat. Jadi ditambahin, bukan makin kere. Bukan makin susah orang baik sodako. Benar, yang penting niatnya, kecil ke, gede ke, ya alhamdulillah. Mungkin hanya itu aja. Oh iya, satu lagi. Ah, sebelum saya tutup nih ibu-ibu, kita tetap pelaporan LPJ, laporan pertanggungjawaban, kita akan adakan. Kita akan susun semua dana-dana yang telah ibu berikan, donatur berikan. Insya Allah kami akan mempertanggungjawabkannya. Ya, terus kemudian ada pesan. Ini kan anak-anak Gema udah pada tua nih, Bu. Habis dia sekolah, lulus kuliah, habis kuliah dia kerja. Udah gak ada regenerasinya. Jadi saya bingung mau ngajak anak siapa ya. Ini mumpung lagi ini malam pada datang nih mamanya nih. Biangan-biangannya pada ada. Yang laki, yang perempuan, anak-anaknya datengin Bu ngaji ke malam Kemis tuh ke Majelis Taklim. Ya. Ya enggak? Iya, jangan mamanya doang, anak gua ajakin apa ngaji supnya ngapa sih? Ya begitu ngaji tuh biar bisa main hadroh. Begitu tuh ngaji tuh biar pada bisa hidup benar, biar pada bisa jadi MC enak banget begitu tuh. Enak MC begitu. Hah? Iya. Belajar apa juga ada pelajarannya. Iya. Jadi anak-anak muda kita, Ibu saya titip tolong anak-anaknya biar diawasin pergaulannya, ya. Jangan kita tutup mata aja pergaulan zaman sekarang, hati-hati Bu. Saya juga punya anak ngerasain. Ya, ya begitu dah kepanjangan kesono-sono mah. Ya udah, sekian dan demikiannya. Harap maklum apa adanya. Semoga ini malam Allah berikan kujuran rahmatnya untuk kampung kita. Amin. Terutama warga Masjid Jami Al-Fatah. Amin ya Robbal. Biradil ta'ala, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Dede Yusuf yang sudah menyampaikan sambutannya. Dan terima kasih juga untuk bapak-bapak dan ibu-ibu yang sudah berpartisipasi untuk peringatan maulid hari ini. Semoga dilimpahkan terus rezekinya, amin. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, acara selanjutnya yaitu Maulidul Hasanah yang insya Allah akan disampaikan. Penceramah jauh nih Bu, dari Banten sebelah kulon gitu ya. Dari Tangerang ya. Tangerang ya. Betul. Insya Allah akan disampaikan oleh Gus Wildan Syaroni. Kepadanya kami persilakan. Shalu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا طالع Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kanan kurang kompak, yang kiri kurang serempak, yang tengah-tengah kurang serentak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, daun talam dimakan itik, yang jawab salam semoga tambah cantik. Bapak, daun talam dicampur sekuteng, yang jawab salam semoga tambah ganteng. Innallaha witrun wa yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan cinta yang ganjil-ganjil. Saya salam sekali lagi biar ini malam dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama aqidah wa ja'ala qur'anan imama wa ja'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatan hasanah walil alamin rahmah wa ja'ala indonesia daulatan mustaqilatan bi pancasila falsafah wabi undang-undang dasar asasah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ahlan wa sahlan bihudurikum Syekh al-Imam Kay al-Hajj al-Wi al-Jufri mata'anallahu fitulli hayati Al-Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para ustadz, para ustadzah, sesepuh dan tokoh masyarakat yang saya hormati, ketua DKM Masjid Jami Al-Fatah, para jamaah hadirin termasuk remaja Masjid Jami Al-Fatah, mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama-tama dan yang paling utama dan yang diutamakan oleh para ulama, marilah kita panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah kita dapat banyak nikmat, di antaranya ada nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat panjang umur. Karena maka itu Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, kata Allah. Apabila kita bersyukur terhadap nikmatnya Allah, apabila ibu bapak bersyukur terhadap pemberian yang Allah kasih, la azidannakum, kata Allah. Tapi apabila ibu bapak tidak pernah bersyukur terhadap nikmat Allah, gaji 2,5 tidak dikeluarkan untuk fakir miskin kaum duafa, apa kata Allah? Inna adzabi lasyadid. Katakanlah rumahnya megah bertingkat, mobilnya mewah mengkilat, istrinya cantik memikat, bahkan terkadang empat. Kalau belanja enggak mau ke Ciputat, maunya ke Amerika Serikat. Tapi orang tersebut kufur terhadap pemberian dari Allah. Apa kata Allah? Inna adzabi lasyadid. Salawat bermahkotakan salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada baginda alam. Siapa beliau? Nabi sang proklamator tapi tidak pernah naik motor. Nabi sang proklamasi tapi tidak pernah pakai dasi. Nabi yang belum ada di koran tapi namanya selalu terimang-imang di dalam pikiran. Nabi yang belum pernah muncul di televisi tapi namanya selalu ada di dalam hati. Beliau adalah kekasih Allah, berpangkat Habibullah, bertitel Rasulullah, putra Abdullah wa hati Aminah. Siapa lagi kalau bukan baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana telah membawa kita minaz zulumati ilan nur,
dari zaman jahiliyah yang gelap hingga sekarang zaman Islam yang terang benderang. Dari zamannya nenek-nenek minum kopi sampai zamannya nenek-nenek selfie-selfie. Dari zamannya kakek-kakek makan kerupuk sampai zamannya kakek-kakek main Facebook. Mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafa'atul uzma di yaumil kiamah nanti. Amin, amin ya rabbal. Hadirin rahimakumullah, ada pepatah bijak yang mengatakan tak kenal maka ta'aruf. Bu, susu kental selendang mayang. Susu kental selendang mayang, beli dodol di AC Milan. Tak kenal maka tak sayang, biar afdol mari kita kenalan. Bu, beli lilin, beli daun pandan. Jangan lupa beli teh poci. Kenalin nama saya Wildan, idaman para ukhti. Alhamdulillah. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam kitab Sahih Al-Muslim hadis nomor 89. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insan," bahkan di dalam riwayat lain mengatakan "idza mata ibnu Adam," bahkan riwayat lain mengatakan "idza matan nas in qata'a amaluhu illa min salasin." Ahlan wa sahlan bi hudurikum qori kita Ustaz Kurniawan Effendi, masyaallah. Monggo Ustaz ganteng. Insyaallah. Allahumma salli ala Muhammad. Idza matal insan in qata'a amaluhu illa min salasah. Ketika seseorang mati putus amalnya secara tidak langsung. Bu, secara enggak langsung Rasul sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita untuk banyak ibadah ketika masih hidup. Karena kenapa? Karena ketika kita sudah mati amalnya putus. Ibu, dari ustazah dapat amalan puasa Senin Kamis. Ketika hidup selalu ibu amalkan puasa Senin Kamis. Tapi ketika ibu mati putus amal puasa ibu. Kenapa? Karena ibu sudah yang bapak-bapak dapat amalan dari ustaz, dari kiai puasa Daud. Ketika bapak mengamalkan bapak dapat pahala. Tapi apa ketika bapak sudah mati pahalanya akan ngalir? Tidak kan? Illa min salasah. Tapi ada tiga amalan yang dapat menyelamatkan ibu bapak. Pahala ini akan terus mengalir meskipun ibu bapak sudah menutup mata. Yang pertama, sodakotun jariyatun. Sodakoh di salah satu tempat yang mana tempat tersebut sedang terjadi pembangunan. Tempat tersebut sedang ada madrasah diniyah. Tempat tersebut sedang ada pondok pesantren. Kita sodakoh 100, 200 juta, 2 juta. Itu akan menjadi amal jariyah buat kita. Termasuk ini maulid, Bu, saya mau tanya. Ibu-ibu datang ke acara maulid nyumbang apa enggak? Sodakoh apa enggak? Masya Allah. Masa ibu-ibu datang, laki bini datang, anak 4 dibawa, ngambil snack 7, tapi enggak mau sodakoh, malu. Ya. Besok-besok sodako, man adzama maulidin kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidihi faka'anna ma anfaqa jabalan minadz zahabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Barang siapa yang bersodakoh pada maulidku, niscaya ia bersodakoh walaupun satu dirham, tapi Allah balas satu gunung emas buat pahala ibu bapak insya. Yang kedua, aw ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang diamalkan, baik itu ilmu agama maupun ilmu dunia, terutama ilmu agama. Makanya Bu, Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bilang seperti ini, kunu aliman au muta'aliman
au mustami'an au muhibban wala takunu khamisan fatahlik, kata Nabi. Kunu aliman, yang pertama jadilah engkau orang yang alim, kata Nabi. Umat Islam, kata Nabi, suruh jadi orang yang pintar. Karena kenapa? Bu, saya mau tanya lagi. Bapak-bapak. Pak, saya mau tanya. Ayat pertama yang diturunkan oleh Allah berbunyi apa, Pak? Iqra. Secara tidak langsung Allah menyurat hambanya untuk menjadi orang pintar. Karena ayat yang pertama kita suruh baca. Kita kudu banyak baca. Jangan sampai kita minim literasi tapi banyak omong. Betul apa benar? Betul apa betul? Kunu aliman, jadilah engkau orang alim. Au muta'alliman. Kalau kita enggak bisa jadi orang alim, seenggaknya kita jadi orang yang belajar. Belajar di majelis taklim, belajar di pondok pesantren, belajar kajian rutin pada Masjid Al-Fatah. Kalau enggak bisa jadi orang alim, jadi muta'alim. Kunu aliman au muta'alliman au mustami'an. Nah, ini derajat yang gampang. Au mustami'an, atau orang yang dengerin ilmu. Di YouTube boleh dengerin ilmu, di Google bisa dengerin ilmu. Syukur-syukur kita ikut guru kita, ikut dengerin ilmu. Yang terakhir, yang paling gampang. Au muhibban, jadilah kita orang yang cinta sama orang yang punya ilmu. Allahumma salli ala Muhammad. Bahkan ada sebuah kisah ketika setan di dalam suatu masjid ada dua orang. Orang pertama sedang tidur, orang yang kedua sedang sholat. Setan ingin menggoda orang yang sholat, tapi setan tersebut itu bingung, Pak. Setannya itu maju mundur, setannya itu nanti masuk, nanti keluar. Ditanya, wahai setan, kenapa engkau linglung? Apa kata setan? Aku ingin menggoda orang yang sholat, tapi aku takut sama orang yang tidur. Memangnya mengapa? Ternyata orang yang sholat itu dia tidak mempunyai ilmu. Ibadahnya sembarangan, sholatnya seenaknya. Tapi orang yang tertidur ini adalah muta'alim. Orang yang memiliki ilmu, orang yang punya ilmu syariah. Ditakuti daripada orang yang lebih sholat, Bu. Alhamdulillah. Yang ketiga nih, ini investasi kita. Yang ketiga, waladun solihun yada'ulah. Ini anak soleh, anak soleha yang doain ibu sama bapaknya. Bu, saya mau tanya. Ibu punya anak? Ibu punya anak? Kira-kira anak ibu bisa jadi enggak investasi ibu ketika ibu sudah menutup mata? Bisa tidak? Kalau tidak bisa, serahkan ke lembaga pendidikan. Ada yang namanya pondok pesantren, ada yang namanya tahfidz Quran, ada yang namanya pondok salaf yang murah. Kalau mau yang agak mahal, pondok pesantren modern salafiyah terpadu. Nanti anak ibu ketika sudah masuk sana, jangankan lima waktu, sholat duha, tahajud, witir, itu akan diajarkan oleh guru-gurunya. Betul apa betul? Bayangkan, Bu, ketika ibu sudah menutup mata, anak ibu bangun sholat tahajud jam 3 malam, menangis, meminta kepada Allah, seraya tangannya menghadap ke langit, Rabbik firli dhunubi wali walidayya. Bahkan dikatakan dalam kitab Al-Adabul Mufrad karya Imam Bukhari, walau hanya sekedar mengatakan Rabbik firli, itu jenazah yang dikirimkan doa akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma huwa ya rab, kata malaikat, hadza istighfarun, ini adalah permohonan maaf, ini adalah istighfar dari anak kamu. Bu, bedanya anak yang anak mendoakan dan orang lain mendoakan itu satu. Kalau ibu punya anak, kalau bapak punya cucu, langsung doa Fatihah buat ibu bapaknya itu langsung sampai. Tapi kalau anak orang lain yang doain ibu bapak, itu harus pakai bin fulan dan bin fulan, betul enggak? Makanya kan ustadz kalau misalnya tahlil, kalau misalnya ustadz tahlil itu kan dimintain kan, ini fulannya siapa, bapaknya siapa, betul? Karena itu doain orang lain.
Beda kalau anak ibu sendiri yang doain, gak usah pakai fulan. Langsung Rabbik Firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ampunilah dosaku, dosa kedua orang tuaku. Masya Allah Bu, sekarang kita tidak bisa merasakan. Mungkin nanti ketika kita sudah menutup mata, anak kita jadi investasi kita, menangis tengah malam salat tahajud di pondok pesantren. Rabbik firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tapi kalau anak kita tidak bisa mendoakan kita, anak kita jangankan Fatihah, salawat aja enggak benar. Karena apa? Kita tidak bisa mendidik sebagai orang tua, mendidik anak tidak dimasukkan ke pondok pesantren Naudo. Makanya ibu yang punya anak, monggo silahkan. Kalau di sini ada yang namanya Gema Majelis Taklim Al-Fatah. Setiap malam Kamis, jadi anak-anak ibu yang laki-laki ataupun yang perempuan, monggo silahkan diajak, diajak ikut ngaji. Walaupun gak pinter tapi ikut ngaji, walaupun gak ngaji tapi ikut dengerin, walaupun gak bisa dengerin, minimal cinta sama yang punya majelis taklim. Alhamdulillah. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Ada dan kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Burung Irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Bukan roti, bukan coklat, cuma sekuteng dan agar-agar. Bukan kiai, bukan ustadz, cuma santri ganteng yang sedang belajar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, terima kasih atas penyampaian yang telah disampaikan oleh Gus Wildan. Semoga apa yang disampaikan menjadi inspirasi kita kehidupan sehari-hari. Amin, amin ya Rabbal. Amin, amin ya Rabbal. Alamin. Nah gitu biar semangat Bu, masih pagi jam 9. Ya mungkin sambil dicicipi hidangan kita dengarkan sholawat sebentar sambil mencicipi hidangan yang telah disediakan ya. Yang insya Allah akan diiringi dengan hadrotim secangkir sholawat nih. Ya, tim hadro di satu lagu, dua lagu. Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, Ahmad ya habibi, ya habibi, salam alaika, salam alaika, Ahmad ya habibi. Ahmad ya habibi.
acara selanjutnya. Marilah sama-sama kita hayati lantunan kalam ilahi yang insya Allah akan dibacakan oleh Al-Ustadz Kurniawan Effendi SPD. Kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل
Bismillahirrahmanirrahim.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما بسم
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Sadaqallahul azim, maha suci Allah atas segala firman-Nya. Semoga yang membaca dan kita yang mendengarkan akan dilipatkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Acara selanjutnya yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Alwi Jufri Esos. Kepada beliau kami persilahkan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ngikutin Gus Wildan tadi pakai pantun juga. Saya menyontoh-nyontoh aja sama dia. Sebab saya datang tadi beliau memang sedang melaksanakan atau memberikan sambutan. Kata beliau, daun salam dibuat semur.
Yang jawab salam mudah-mudahan panjang umur. Panjang umur baru amin. Jawab salamnya males. Daun salam, daun ilalang. Yang kagak mau jawab salam mudah-mudahan sendalnya hilang. Males. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab pasti karena takut sendalnya hilang. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud ila akhiril ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Woi, amin. Buset. Takut banget kakak kebagian roti romane ya. Ulanglah, gua mah kagak kaci kalau begitu didoain masuk surga pada diam aja. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Amin, diomelin dulu baru pada amin maunya. Udah buruan neng, buruan neng. Jadi romannya kerenan roti sama gua. Lu mata lu pada ke roti aja. Alhamdulillah, puja dan puji syukur hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam hanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati, Murabbi Ruhina, Syekhuna al-Aziz, Akhi fillah, Al-Mukarram Kiai Haji Imam Sahroni MPD. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah berkahi hidup dan kehidupannya. Jarang nyari orang kayak beliau. Jarang. Kemudian yang sama-sama kita hormati, Ketua DKM Masjid Al-Fatah, Akhi fillah Al-Mukarram Wal-Ustaz Rajali. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya pula, sehatkan badannya, Allah berkahi hidupnya. Wakil Ketua DKM yang terhormat Bapak Haji Winarto, Qori kita Akhi fillah Mukarram Al-Ustaz Kurniawan Effendi SPD. Kemudian generasi penerus kita yang jadi bahan tetungguan kita, yang sudah menyampaikan tausiah di hadapan kita, pengganti dan penerus bukan hanya orang tuanya, namun pengganti dan penerus ulama, khususnya di Cipondo, umumnya di Kota Tangerang.
Akhi fillah al-mukarram al-ustad Wildan Sahrani. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat badan, Allah mudahkan dalam menuntut ilmunya. Kemudian seluruh pengurus DKM Masjid Al-Fatah dan seluruh remaja masjid dari Masjid Al-Fatah, juga teman-teman dari tim Hadrah, Bapak dan Ibu hadirin wal hadirat yang insya Allah semuanya pada malam hari ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini udah jam 9:30. Biasanya maulid di sini sampai jam berapa ya? Sampai jam 10 ya? Hah? Itu Kori tadi cuma 15 menit, lu pada kagak protes Kori. Beda. 15 menit saya hitung. Ya saya tambahin lah 17 menit nambah 2. Ya. Sebab ceramah mah sekarang orang lagi sering dengerin ceramah karena bulan maulid. Ceramah gak penting panjang, gak penting. Pendek asal masuk semua, itu yang penting. Ya Bu. Ceramah gak penting panjang, pendek yang penting masuk semua. Daripada panjang masuk separoh, lu mauan yang mana? Ceramah, ini mah ceramah, nanti gue tabokin atu-atu lu. Ceramah, mendingan pendek masuk semua daripada panjang masuk separoh. Ya. Bener gak? Hah? Ceramah. Mendingan pendek masuk semua, panjang masuk separuh buat apa? Kayaknya saya gak mau lama-lama. Ya, rada grogi juga saya, ada guru saya ini Kiai Imam Sa'run. Bapak dan Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saat ini semua umat Islam sedang bergembira menyambut bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak hanya di Cipondoh, di mana-mana bermacam-macam dengan berbagai macam acara. Ada yang ngadain maulid gede-gedean, ada panggungnya enggak tanggung-tanggung, kayak panggung SK. Lu paham SK tong? Ada yang kayak family, ada yang kayak Adela. Tapi alhamdulillah saya belum pernah tuh nemuin saya ceramah panggungnya gede kayak begitu. Belum pernah. Kalau Kiai Imam Sahroni mungkin pernah. Kalau saya naik ke panggung itu, ya kayak tilil naik kebo, kata dia. Kayak cecek nemplok di bedung. Makanya semua panitia peringatan itu tahu kalau besar-besaran kagak mungkin manggil saya, kagak mungkin. Makanya Al-Fatah juga Kiai Imam Sohroni, mohon maaf, ini juga bukan gede-gedean kalau ke saya. Kecil-kecilan, makanya nyarinya kiainya yang kecil. Ya kecil orangnya, kecil amplopnya juga, kata dia. Ini mah kiai masih bisa dinego, kata dia. Emang begitu, giliran murah aja gua ketampuan. Giliran yang gede-gede mah bukan gua, bukan. Masya Allah. Macam-macam. Ya di sekolah ada, di instansi ada. Kenapa? Semua bergembira menyambut kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan secara umum Bapak dan Saudara, yang paling antusias, yang paling semangat merayakan maulid, nih rombongannya dia nih. Nih dia nih, yang pada pakai kudungan. Lu mah jarang, lu mah kata. Benar ya Bu ya? Nih kalau kita tanya selama bulan maulid, dia udah berapa kali maulid? Kalau lu pada berapa kali lu? Saking aja di sini mah lompat ke sana aja udah kagak mau. Lah emang orang maulid mah setannya yang banyak banget, setannya. Dari tadi orang Korik udah kayak begitu, Gus Wildan udah ceramah kayak begitu, yang angob mah sekengkean gue liatin. Angob mulu, angob. Lah di depannya banyak makanan, banyak minuman, angob lu. Emang setannya udah niupin mata, setannya angob mulu. Kalau ceramah kayak begini, kayak Imam Sohroni, Gus Wildan, ceramah, ngantuk jamaahnya, emang yang lu salahin siapa coba? Orang ceramah nih, lu dengerin ceramah, pada ngantuk, yang lu salahin siapa coba?
Yang salahin siapa lu? Lu nyusahin siapa lu? Buat tabok kenapa? Ustadnya bikin ngantuk, kan brengsek lu nyalin ustad mulu. Lu patungan kagak ustad lu salahin. Ustadnya katanya bikin ngantuk. Ustad, lu berangkat dari rumah bawa setan perumputan tuh yang bikin ngantuk mah. Bukan ustad, ustad lu salahin. Kalau mendengarkan ceramah ada yang angob, ada yang tidur, ada yang ngantuk, jangan salahin ustad, salahin yang di sampingnya. Ngapa tahu temennya ngantuk ya diem aja. Gedi. Masya Allah. Nih udah berapa kali perempuan. Kenapa begitu bapak dan ibu? Sebab sebelum Rasulullah diutus oleh Allah. Nih makhluk ini nih pak. Kagak ada harganya. Kagak ada. Pilihan cuma dua. Oleh kaum Quraisy. Kalau dalam satu keluarga lahir anak perempuan, dibuang jauh-jauh atau dikubur hidup-hidup. Dua doang pilihannya. Makanya begitu ada nabi, ente pada hidup. Makanya lu jangan pada belagu-belagu bener lu. Lu kalau kagak ada nabi udah pada dipendem lu. Makanya dikatakan jahiliyah, bukan gak bisa baca. Bukan mereka ketinggalan. Mereka menyembah yang bukan Allah. Menyembah patung. Tidak bodoh bagaimana manusia kok menyembah sesuatu yang dia buat sendiri. Makanya disebut jahiliyah. Sama perempuan kagak mau orang jahiliyah. Dibunuh, dibuang. Padahal pak, nih hidup kalau kagak ada dia nih rame apa kagak? Emang yang ngeramein dia. Kondangan yang ngeramein dia. Padahal dibuka amplopnya goceng. Ada yang begitu ada? Ada yang begitu ada? Ada kudungannya hitam, makanya kagak ngaku lagi. Nih kalau kagak ada perempuan pak, masya Allah. Nih Indonesia, kalau kagak ada perempuan kagak bakalan orang bikin pasar Tanah Abang, kagak. Emang Tanah Abang dia yang pada ngerame-ramein. Ya, kagak, masya Allah. Ini orang paling repot tapi paling luar biasa. Kali orang Cipondo ada yang berani sama bininya, saya pengen minum airnya. Takut ya, takut, oh itu jahat apanya ya. Masya Allah, kecil-kecil banget, berani banget sama laki gitu ya. Mulut tiap hari sama laki, ngelawan kagak berhenti-berhenti. Ada orangnya begitu, ada kudungannya putih. Masya Allah. Kalau tidak ada Rasulullah diutus, mungkin tidak ada perempuan. Maka kalau maulid, yang ramai perempuan wajar, yang berterima kasih, yang bersyukur atas diutusnya Rasulullah adalah kaum wanita, diangkat derajatnya. Maka kemudian bukan cuman Rasulullah, Allah sayang sama perempuan. Benar apa kagak? Dalam Al-Qur'an ada 30 juz 114 surah. Ada di antaranya surah An-Nisa. Kagak ada surah Ar-Rijal, kagak ada. Ada surah perempuan, kagak ada surah laki-laki, kagak ada. Benar bu? Allah sayang, Rasul sayang, diangkat derajatnya setinggi-tingginya. Apa kata Nabi? Al-jannatu tahta akdamil. Surga di bawah telapak kaki ibu. Makanya ibu ntar kalau nyampe rumah, ablak kakinya. Lihat, ada surga apa kagak? Jangan-jangan telekok nih nempel. Nih bangsa kita, negara kita sayang sama perempuan. Makanya di negara kita ada hari ibu 22 Desember. Ada gak hari bapak? Gak ada, mau 32 Desember juga kagak ada. Sampai entuk tuh Desember tuh dari Januari kagak ada hari bapak kagak. Ada hari Kartini 21 April, ada gak hari Kartono? Kagak ada. Ada Dharma wanita, ada gak Dharma pria? Gak ada, ada ibu kota, kagak ada bapak? Kota, masya Allah, oh, kita lelaki salah apa itu ya? Gedeg-gedeg banget romanya sama lelaki. Saya juga begitu pak, saya juga begitu. Saya mah sampai mampus, saya udah berjanji, saya emang gak bakalan demen sama laki-laki. Emang gue cowok apaan?
nggak bakalan demen gitu mah. Sayang sama perempuan. Masya Allah yang rajin ngaji aja kita kalah ngaji. Nih segini banyaknya laki-laki dari depan sampai belakang tadi nih, saya dari belakang sampai ke depan. Satu pun saya tidak ada yang melihat yang ngikut maulid yang bawa tas, kagak ada. Emang kagak tapi semangat dia mau bu, kagak tapi semangat. Coba perempuan mah, rumahnya setempelan pakai bawa tas coba. Yang dia isiin apa tuh coba. Makanya kalau ibu-ibu bawa tas, ntar pulangnya bapak periksain. Kalau di dalamnya ada Asmaul Husna, cium, udah bau jeruk. Ada yang begitu ada? Ada kudungan merah. Semangat luar biasa. Diangkat derajatnya oleh Allah. Masya Allah. Ini kita sedang menunjukkan cinta kita. Kalau cerita panas, panas apa kagak bu? Udah berkipas mulu dari tadi. Yang berkipas dengan kardus snack mudah-mudahan masuk surga. Sama kardus-kardusnya. Ini kalau bukan cinta sama Nabi, gak mau kita ngumpul begini. Mendingan di rumah kita ya bu ya. Masya Allah pakai baju kebesaran, daster ya. Dan yang CP3 di Tenabang, waduh. Udah bekangkang aja ya. Lakinya di samping pakai kolor dah ya. Masya Allah, kita ngalamin Bu Haji begitu kita ngalamin. Ya. Tapi ini urusan cinta. Kalau cinta gak bisa dimasukin akal. Orang udah cinta, orang udah demen. Gak bisa dimasukin akal. Mungkin bapak dan ibu sama dengan orang kampung saya. Orang kampung saya, masya Allah, yang laki-laki kita diajak besan, bawa duit ke Jawa Timur, ke Jawa Tengah, ke Lampung. Yang perempuan, orang tetangga saya, itu jodohnya datang dari Jawa Timur, dari Jawa Barat, dari Jawa Tengah, dari Palembang. Orang sini ada yang begitu ada? Masya Allah, emang orang Cipondo kagak ada yang cakep apa? Nyari jauh-jauh banget. Enggak bisa kita bilang begitu, dia udah cinta. Udah demen. Masya Allah diajak ke Jawa Timur 2 hari 2 malam kita perjalanan. Di rumah dia 1 malam. Udah 3 hari 3 malam kita tidur di mobil. La ilaha illallah. Jauh-jauh kita paranin ke sono. Tetangga saya keren banget. La ilaha illallah nyampe Jawa Timur. Bininya saya lihat kayak tabunan. Udah demen. Bodoh amat lo mau kata kayak tabunan kayak. Mau digaruk ngebul kayak demen. Bener gak? Gak bisa. Emang apa lu tolol banget bini begitu lu terima aja. Gak bisa. Orang udah demen. Iya. Udah demen. Masya Allah ada lagi perempuan cantik. Masya Allah. Glowing. Tinggi. Semampai. La ilaha illallah. Kita lihat di bonceng lakinya kayak panggal. Wah. Demen. Cinta. Gak bisa dimasukin akal. Kita juga begitu. Kita udah demen sama Nabi. Bukan cuman tenaga, harta kita keluarkan. Bener apa kagak? Lu udah pasti bener. Emang di mana-mana mulu patungan? Ya. Ada yang doain doang. Doain dia mudah-mudahan lancar ngasih kagak. Masya Allah datang dari jam 7 ya. Makan snack nambah mulu. Adanya begitu ada? Ada kudungannya kembang-kembang. Maka kata anak muda, kalau cinta sudah melekat, tai kucing terasa. Tuh, lu pernah jajalin. Berarti lu pernah jajalin. Gua mah ampe tua begini sekarang, ampe sekarang belum pernah jajalin tai kucing gua, bener. Swear banget. Jadi gua enggak tahu apa rasa coklat, enggak tahu apa rasa stroberi, kagak tahu gua mah. Lu orang Cipondo tahu kata dia rasa coklat. Lu pernah jajalin, gurih apa kagak itu? Berapa banyak orang yang mencoba menghentikan maulid. Bilang maulid bid'ah, maulid sia-sia, maulid tidak ada gunanya. Berhasil apa tidak mereka? Enggak. Kita mah covid aja tetap maulid, bener apa kagak? Masya Allah, cuman jarang waktu itu, waktu covid. Jarang yang maulid, masya Allah. Kata saya mah covid kali karyawan doang pada di PHK-in. Ape Ustad kehilangan job. Kecuali Imam Sahroni kali mah dia mah. Ape kita pendaringan pada terbalik kita. Masalah.
Lah kagak ada yang pada maulid, jarang-jarang. Tapi alhamdulillah ada juga yang mati mah, ada. Banyak, lumayan kita suruh ceramah, biarin. Kita kandutin berapa kek. Masya Allah, saya ingat banget masya Allah. 10 gram ustaz itu kita hilang. Kagak ceramah-ceramah jualin giwang bini. Ya, masya Allah. Berapa banyak orang yang bilang maulid sia-sia, bid'ah, berhasil enggak mereka? Enggak, ini urusan cinta. Lu mau demen kek, lu mau kagak kek, bodoh. Kalau gua maulid, tekep kuping lu, beres urusannya. Gua mau maulid, maulid aja turut-turut gua. Gua kalau denger orang yang kata maulid bid'ah, gua pengen cakar aja orang begitu. Gua berduain sama Kiai Imam Saroni yang begitu. Bertiga sama Gus Wildan, kita bertigain Gus. Itu orang kagak punya pikiran Gus yang ngomong begitu. Dia nggak mikirin masa depan kita, coba. Lah kita kalau maulid bid'ah kagak boleh, kita mau ceramah di mana kiai coba. Lah, udah giwang bini kemarin hilang, kagak ceramah-ceramah lah. Bisa kita jalan kaki, motor digade. Oh, brengsek banget yang begitu tuh, gue pengen gaplok aja begitu rasanya. Masya Allah, ini urusan cinta. Cinta sama Nabi lain dengan cinta sesama manusia. Karena Nabi yang ngomong, man ahya sunnati faqad ahabbani, siapa yang menghidupkan sunnahku maka ia akan bersamaku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, dan siapa yang mencintaiku dia akan bersamaku di dalam surga. Ya amin, set melotot doang. Gue baru ini ceramah dipelototin nenek-nenek ini ya. Melotot gak apa-apa tapi kedip bu, mohon please, melotot kedip. Gue jadi takut. Masya Allah, perempuan tuh pak, kalau maulid kagak ada ogahnya, ngaji kagak ada ogahnya, sama ngomongin orang juga idih. Mending siapa yang diomongin? Wa ilaha illallah. Kadang-kadang guru ngajinya diomongin, kadang-kadang. Ada yang suka ngomongin guru ngaji, ada? Ada, kudungannya coklat. Ada. Masya Allah. Kebuatan rajin laki diomongin. Waduh. Masya Allah. Ya. Ini masalah cinta. Kita cinta sama Nabi. Kalau cinta sama Nabi, bersama Nabi di dalam surga. Karena kata Nabi. Ini Nabi yang ngomong nih pak. Nabi yang ngomong. Nabi yang bersabda. Hadis namanya. Nabi mah gak pernah goroh. Gak kayak orang rombongan Al-Fatah. Gak kayak orang Cipondo. Nyenggoro mah biasanya pejabat tuh ya, presiden, wakil, terus ke bawah camat, lurah, RT, RW tuh. Bu RT, Bu RW, itu nyenggoro mah. Ya benar ya Bu ya? Goro kenal goro Bu? Kenal, paham, paham gak goro? La ilaha illallah, orang sini mah kayak kagak kenal goro. Orang sini mah manggilnya emak, apa papa ngomongnya. Pada berak di kali belagu-belagu bener mah. Kata Nabi, man shalla alayya hina yusbihu ashran. Siapa orang yang bersolawat kepadaku di pagi hari 10, wa hina yumsi ashran, sore hari 10, fa adrokathu syafaati yaumal qiyamah, maka orang itu berhak mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Amin ya rabbal. Makanya sering-sering baca solawat. Ya. Sering baca solawat. Ya Rasulullah, ya Habib, ya Rasulullah, ya Habib Muhammad, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ابن عبد الله محمد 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 ابن عبد الله صلوا على محمد صلى الله عليه. Bagaimana aja kita ngakal-ngakalin teh capek. Lu gua kerjain masa lu ngerayain gua mulu. Ya.
Ini usulan cinta, kita cinta sama Nabi, bersama Nabi di surga. Yang kita butuhkan adalah syafaat. Apa itu syafaat? Pertolongan dari Nabi. Di saat tidak ada pertolongan selain pertolongan beliau. Mau mengandalkan apa ibadah kita? Sholat. Ya. Model lu pada khusyuk sholat ini. Sholat jamaah kagak khusyuk. Apalagi sholat dek-dewek mah. Ya, masya Allah, udah kagak ada wakopnya kalau sholat dewek mah. Sholat sendiri udah kagak ada wakopnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat berjamaah, masya Allah, jadi makmum. Allahu Akbar. Kain orang dia liatin, kain orang. Ya, ketua DKM Terdojali kainnya Wadimor, kata dia begitu. Aduh, wakilnya pakai cap mangga, kata dia. Mendingan imam kayak Samroni pakai BHS, kata dia begitu. Bagaimana mau khusyuk? Sholat sendirian di tengah-tengah kamar, digelapin, kata dia mau khusyuk. Lah, lupa segala-galanya. Gue udah dua apa tiga ini ya? Gue udah tahiyat pertama apa belum ini ya? Ya, kita. Imam kalimah rada khusyuk, imam. Imam jangan sangka, lebih parah daripada makmum. Bener apa kagak? Apalagi imamnya yang udah hampir-hampir. Ya, yang udah hampir-hampir. Mau dari apa andalan kita kalau bukan syafaat? Banyakan dosa, banyakan pahala kita. Alhamdulillah orang sini jujur. Banyakan dosa, banyakan megang HP apa banyakan baca Quran? Alhamdulillah orang sini jujur. Banyakan zikir apa banyakan ngomongin orang? Alhamdulillah jujur. Udah lumayan itu juga insya Allah surga dari jujurnya aja juga udah. Masya Allah. Ama laki banyak gak dosanya? Sekengkean bukan cuma banyak. Paham sekengkean? Bejibun, bejibun paham? Buyek, buyek. Masya Allah. Kagak kehitung. Kenapa paling bersama orang tua kita 25 tahun? Ya begitu kita menikah minta pindah. Tapi bersama laki masya Allah bisa 50 tahun. Ya, kita lihat dia lagi, kita lihat dia lagi. Ibu pusing ngelihat dia, bapak lebih pusing ngelihat ibu. Masya Allah, benar. Makanya nih bu, mohon maaf. Dalam rumah tangga dan kehidupan sehari-hari. Nih saya tanya bapak. Suami istri, yang mati duluan suaminya apa istrinya? Mati. Dalam rumah tangga, biasanya yang mati duluan adalah suami. Amin. Itu real. Itu sudah ada surveinya membuktikan. Ya, masya Allah. RT mana RT? T, banyakan janda, banyakan duda, T. Janda mah datanya detil. RT tanya, detil datanya. Masya Allah, ini baru 2 minggu tak lakinya mati, kata dia begitu ya. Yang ini dalam proses perceraian, utan menungguin, kata dia. Masya Allah, yang ini, nah ini udah peot, kata dia begitu. Ya ini mau saya 2-3 bulan lagi juga camping udah, kata. Lengkap datanya. Tuh dalam rumah tangga. Ya, banyak yang mati duluan suami daripada istri. Masya Allah, makanya dalam kehidupan yang palanya botak, laki apa perempuan? Laki. Kalau ibu jalan-jalan ke depan sono di jalan gede, di aspal, jalan utama, ibu sering nemuin orang gila laki-laki apa orang gila perempuan? Laki-laki abis domelin bininya langsung gila dia. Ini juga hampir-hampir aja udah ini. Makanya ibu jangan galak-galak, masya Allah. Ya, jangan galak-galak. Kecikini membeli salak. Salak didapat taruh di peti. Jadi bini jangan kebuatan galak. Bikin suami cepet. Tuh. Pertama palanya botak dulu pertama. Kata dia, pala gue udah ngebul ngurusin lu. Aduh, diomelin mulu. Setruk, setruk, setruk tuh. Habis itu mati dah. Bu, biar ibu tahu nih ya, orang sehebat apapun. Ya, sepinter apapun. Profesor, doktor, itu di kampus. Waktu dia mengajar dan kuliah. Memberikan
mata pelajaran. Tapi begitu nyampe rumah, digoblok-goblokin bini, hilang semuanya itu ya. Dibentak bini, ilmunya hilang. Kayak orang bloon, kayak orang kagak sekolah. Nunduk aja, ilmu hilang. Udah mau bagaimana ilmunya udah kagak ada? Masya Allah, Ustadz juga sama. Ustadz sama. Masya Allah, RT gagah bener. Masya Allah, kumisnya kayak pikulan tukang minyak zaman dulu. Apa Malik bener. Abis rapat bersama Babin Kamtibmas, lurah, camat, PJ wali kota, pulang ke rumahnya kata bininya, Pak, gas habis tuh, beli gas. Nyelonong aja tuh. Ya tadi hebat bener. Deket camat, deket PJ wali kota, pulang suruh beli gas. Ya. Habis itu kata bininya, pasang sekalian Pak. Lu aja Pak pasang, kata bininya, kalau ayang masang Bang, kalau meleduk ayah mati. Lah kata suaminya, emang kalau gua yang masang meleduk gua kagak mati. Lah gua juga sama, lu kira gua punya ilmu kebal. Sama. Itulah makanya ibu, kita demen sama Nabi harus melebihi cinta kita kepada orang tua, kepada anak, bahkan kepada seluruh umat manusia. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seseorang sampai dia menjadikan aku lebih ia cintai ketimbang orang tuanya, ketimbang anak-anaknya, ketimbang umat manusia secara keseluruhan. Tuh. Masya Allah, cinta kita harus lebih. Cinta sama laki juga jangan kebuatan banget ya Bu ya. Bapak juga sama dia jangan kebuatan cinta Pak. Ya, jadi kalau ada istilah sehidup semati, goroh. Buktinya kalau kita mati dia kagak mau ngikut. Maka kita balik, kalau dia mati juga kita jangan ngikut ya. Lah kita nyari yang rada mudaan ya. Ya kali aja di Cipondo ada perempuan second begitu ya. Yang udah dibalikin ke dealer. Ya, Masya Allah. Jangan ya, harus lebih dari segalanya. Maka wajar kalau kita senantiasa mengadakan maulid. Lalu apa yang harus kita lakukan? Banyak sholawat, karena man ahabba syai'an kathura zikruhu. Siapa yang cinta kepada sesuatu, maka dia banyak-banyak menyebut sesuatu itu. Kita cinta sama Nabi, rajin-rajin baca sholawat. Tapi kita mah apa udah kalah lagi aja sama perempuan. Perempuan itu Masya Allah, kita mah ngaji paling modalnya ya Robibil. Emang apaan ya? Ya Robibil, mau ngaji kemana kek? Ya Robibil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Tapi perempuan Pak, Masya Allah gak tanggung-tanggung. Ijro'il dia panggil. Ijro'il, Bapak kenal Ijro'il? Malaikat pencabut nyawa lagi ngaji aja panggil. Ya Bu, masalah kalau dia ngaji tuh selawatannya. Bila Ijro'il datang, jasad terbujur di pem, seluruh tubuh akan sekujurkan ke Ijro'il, dipanggil Ijro'il. Gurunya aja takut, gurunya Edi yang manggil Ijro'il. Benar Pak. Dia udah baca itu belum juga datang yang lain. Dia tukar selawat orang banyak dia mah. Kalau diingat di dalam hati, sangatlah takut kepada mati. Wajiblah kita pasti dapati badan dibungkus dengan kain. Mati lagi aja diceritain. Ngaji mah ingat mati, nyampe aja pulang ke rumah laki lagi aja diomelin. Masya Allah, banyak selawatannya dia mah. Masya Allah, kita disuruh sama Nabi pagi baca sholawat 10, sore 10 itu sudah berhak mendapatkan syafaat. 10 pagi 10 sore saja sudah dapat, apalagi kalau banyak. Berapa seharusnya? Bu,
4444 kali seharusnya kita baca sholawat setiap hari. Ustadz, kalau apa 4444 mah saya kagak keburu ngapa-ngapain ya, kagak nyuci, kagak masak, kagak bebenah, sholawatan mulu. Jangan salah, sholawat adalah ibadah yang pahalanya luar biasa besarnya, bisa dilakukan kapan saja dan dalam keadaan bagaimanapun. Lagi nyuci boleh enggak kita sholawatan? Boleh ya, masya Allah. Lagi nyuci boleh enggak? Masya Allah. Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, ya Habibi salam, salam. Masya Allah. Boleh ya, boleh. Bahkan mohon maaf, yang masih produktif ya, netein boleh. Salli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Muhammadin wa sahbihi. Pusing gigit, jangan gigit, ditetein gigit. Buset, sama banget nih emak. Boleh, boleh ya. Masya Allah, sholawat ibadah yang besar pahalanya, boleh dilakukan kapan saja. Karena memang kalau orang cinta kepada sesuatu, seharusnya dia banyak menyebut-nyebutnya. Ini Muhammad orang pilihan ya, orang luar biasa. Allah menciptakan bertriliun-triliun manusia, lalu yang bertriliun-triliun itu dipilih 124.000 diantaranya menjadi nabi utusan Allah. Dari 124.000 nabi itu dipilih lagi oleh Allah 313 diantaranya menjadi nabi dan rasul. Dari 313 nabi dan rasul itu dipilih lagi oleh Allah 25 diantaranya menjadi nabi dan rasul yang wajib kita ketahui namanya. Dari 25 nabi dan rasul yang wajib kita ketahui namanya itu dipilih lagi oleh Allah 5 diantaranya masuk dalam ulul azmi rasul dan nabi yang terpilih luar biasa. Ya, ada Nabi Musa, ada Nabi Ibrahim, ada Nabi Muhammad, ada Nabi Isa, ada Nabi Nuh alaihi salam. Itu luar biasa perjuangannya. Dari 5 nabi dan rasul yang masuk dalam golongan ulul azmi, hanya satu yang dipilih menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Abdulur Rusul, Abdulul Khalqi, Al-Mukhtar, Asy-Syafi. Dialah Habibina wa Syafi'ina wa Qurrata A'yunina wa Maulana Muhammadin. Jadi ini bukan sembarangan. Nabi itu bukan orang sembarangan, pilihan, wajar. Kalau kita menyambut hari kelahirannya, bergembira dengan hari kelahirannya. Karena ini barang bukan kaleng-kaleng, Pak. Ya, bukan kaleng-kaleng. Maka ketika Siti Aisyah ditanya, bagaimana akhlak Rasulullah? Beliau cuma menjawab, kana khuluquhul Qur'an. Nabi itu akhlaknya kayak Al-Qur'an. Kagak ada salahnya, kagak ada cacatnya, sempurna. Maka kita selalu ngikutin dia. Anak-anak muda, jangan anak-anaknya. Jangan disuruh takjub, salut, ngikutin superhero. Jangan. Batman, Superman, jangan salut sama mereka. Batman, Superman itu orang tolol. Tolol paham, tolol. Goblok, goblok paham, goblok. Bego, bego paham, bego. Ogog, ogog paham, ogog. Gebleg. Siapa yang geblek tuh? Kalau orang minum es ditiup tuh orang geblek. Kata dia panas ngebul kan.
Kenapa Superman masuk dalam kategori orang yang bego, tolol bego itu? Batman juga betul. Lah apa gimana kagak tolol pak? Emang apa Superman pakai sempak di luar? Kan bego dia itu ya. Lah bapak kita aja yang kagak sekolah kagak begitu. Lah pakai sempak di luar, ogog namanya itu dia. Maka jangan ngikutin dia. Ini kita punya uswatun hasanah. Punya contoh tauladan yang tidak ada duanya. Bahkan Nabi Musa menginginkan agar beliau dijadikan umat Nabi Muhammad. Kita ini maulid bersyukur kepada Allah. Yang pertama Allah udah kirim Nabi Muhammad. Udah ciptakan Nabi Muhammad. Karena dalam salah satu hadis kursi dikatakan, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama kholaktul aflak. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, tidak akan aku ciptakan dunia ini. Yang kedua, alhamdulillah kita dipilih oleh Allah jadi umat Nabi Muhammad. Masya Allah disayang. Kita makan ini umat bontot ya Bu ya. Bontot di sini bahasanya apaan? Hah? Bontot. Pendorit ya. Ya. Umat bontot. Yang bontot biasanya aleman. Benar apa kagak? Anak bontot biasanya sengke. Sengke paham sengke? Kagak ngartian tuh. Anak kita kalau bontot begitu sengke kagak ngartian. Kerja ogah ya. Cuci piring kagak mau. Giliran makan paling dulu. Adatnya sebakul. Tuh orang bontot. Kita sama umat Nabi Muhammad. Umat bontot. Umat yang sengke. Ibadah jarang. Baca Quran males. Ngaji ogah. Giliran mati pengen masuk. Namanya umat yang sengke. Lu tuh yang sengke semuanya. Masya Allah. Adzan aja pura-pura budeg. Ada begitu ada? Pak, yang adzan pura-pura budeg ada apa kagak? Pakai peci putih biasanya orangnya. Kalau gue sebut hitam, gue pakai hitam soalnya gue pilih. Untung kayak imam ini pakai hitam juga gak saya sebut. Ya, masalah. Ya. Pura-pura budeg. Ya, masalah makanya kepekojan membeli piring. Perut lapar makan di warteg. Dengar azan mah udah sering, tapi kadang pura-pura budeg tuh. Dia tuh orangnya tuh. Ya, itu orangnya laki empo. Emang siapa laki empo? Laki empo. Ya. Laki encang itu nyebutin pura-pura budeg. Ya. Kalau ada orang yang begitu kita tambahin. Ya, Masya Allah, perut lapar makan di warteg, cuci tangan di air keran. Siapa yang dengar azan pura-pura budeg, mudah-mudahan budeg beneran. Nah lo, bolot-bolot jadinya lo. Masya Allah. Itu kita sering di mana? Kita sering dengar nama Nabi disebut di pengajian. Makanya ngaji yang rajin. Kita pak udah kalah sama perempuan. Perempuan sama solo ngajinya malam Senin, malam Selasa, siang Minggu. Waduh. Belum yasinan, belum ini, belum itu. Masya Allah, yang seseleh mah kita. Pengajian yasin ngasih seragam. Ya pengajian Sabtu ngasih seragam. Lu lagi aja yang diseksa mah. Wajar kalau lu mati duluan. Mati dulu. Ngaji ya Bu ya. Ngaji aja udah ya. Lah ustazah kiai, kalau udah ngajarin ngaji rombongan begini nih, udah jangan makin mikirin kerja pinter, udah jangan. Yang penting dia duduk dapat pahala, itu aja. Buat pinter mah udah jauh, orang udah tua. Kan ngaji mah kalau udah tua nih ngaji. Kalau udah tua, lama masuknya. Ya, kalau udah tua, lama masuknya. Ya Bu, udah tua, lama masuk. Ngaji, ngaji mah ngaji. Pak, ngaji kalau udah tua, lama masuknya. Lama masuk. Makanya udah duduk aja. Ya, duduk aja lama masuknya. Bini RT apa bini siapa itu? Udah ngaji aja. Masya Allah kan pengajian udah disebutin, Masya Allah. Ya. Ibu-ibu sekalian hari ini janganlah kita lupakan sebab kewa tua muda wajib
kaya miskin tak, supaya kita sadari bahwa kita bakal mati. Kita ngaji karena sadar bakalan mati, kita sholat sadar bakalan mati, sebab kalau udah mati semuanya harus dipertanggungjawabkan. Allah berikan umur kepada kita untuk dipertanggungjawabkan. Ya, makanya ngaji yang rajin. Ini mah kagak ngaji, yang di rumah orang di Al-Fatah ibu-ibunya udah pada ngidupin speaker, udah manggil, dia kagak ngaji, dia bales dari rumah. Ibu-ibu saya kagak ngaji, sebab saya lagi nyuci, nyuciin kolor suami, semalam ngompol dua. Ada yang begitu ada? Enggak ada. Perasaan saya kudungannya merah dah. Yang di sampingnya juga masih bales, saya kagak ngaji juga, sebab saya lagi jaga, jagain cucu ampe tiga, emak babanya pada keret. Ada yang begitu ada? Lu kerja anak lu titip sama bapak emak ada? Nyeksa namanya lu. Mending diupain babanya. Giliran orang lain dia suruh 1,5 juta per bulan, giliran babanya sama emaknya pegoh dikasih. Ada yang begitu ada? Kudungannya merah-merah bagaimana begitu? Oren ya? Ijo kali? Ngasih pegoh belum, masya Allah, udah waktunya ditagih sama emaknya marah. Lu kayaknya bulan ini belum ngasih ya? Emangnya bulan kemarin udah habis, mak? Emak boros amat, emang emak jajan apaan? Pegoh sebulan habis, lo ilah lo pegoh dicari. Lemahnya kagak mau nyerah juga, lo ngasih duit pegoh pakai dihitung-hitung aja. Kalau lo mau tahu tuh anak lo jajannya kayak setan, tau gak? Sewot nenek-nenek coba, apa nenek-nenek ngeliat setan jajan coba? Masa anak lo jajannya kayak setan, pegoh masih dicari aja. Ada yang begitu ada? Ada, aduh kudungannya coklat apa-apa yang belum disebut tadi. Masya Allah, babanya kadang-kadang sewot dengerin anaknya, cucunya dititipin emaknya, jadi kagak bisa tahu kemana-mana. Mau ngaji bawa cucu, mau kondangan nuntun cucu, udah direpotin sama cucu. Maka kata babanya, anak sekarang emang songong, dulu dia kita yang gendong, sekarang anaknya kita yang momong, dasar anak pada nyelong, nongcong semuanya. Bakti sama orang tua mumpung beliau masih ada. Karena kata Nabi, ridhollah fi ridhol walidain wasuhtullah fi suhtil walidain. Maka kita maulid menunjukkan cinta kita kepada Nabi. Udah banyak baca sholawat. Lalu apa? Apa yang diajarkan Nabi, kerjakan. Apa yang dilarang oleh Nabi, jangan kerjakan. Paham? Alhamdulillah. Enaknya ngomong di depan orang pintar begitu. Udah tahu diri. Udah keringetan kemana-mana Ustaz Rojali ini. Kiai, udah ke atas bawah kita keringetan ini. Tahu panggilan berapa ini, romannya mati-matian banget saya ini. Saya ngikutin Gus Wildan lagi tadi. Burung Irian, burung cendrawasih. Saya nula dia, cukup sekian dan terima kasih. Burung belekok, burung kuntul. Burung manyar, burung sikatan. Itulah burung yang udah jarang kelihatan. Burung tekukur, burung kutilang. Saya pesen bu, bye-bye tekukur bapak pada hilang. Pegangin yang kencang. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq, walampu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masya Allah, terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Ustadz Alwi Jufri Esos. Semoga beliau sehat selalu dan semoga yang mendengarkan menjadi manfaat bagi kita semua. Amin, amin ya Rabbal. Alamin. Sebelum kita tutup acara ini, dimohon hadirin untuk tidak meninggalkan tempat terlebih dahulu dikarenakan ada doa ya. Doa dulu, jangan bubar dulu, oke? Okay? Oke? Okay? Ya, yang insya Allah akan dibacakan doa oleh Kiai Imam Haji Syaroni. Kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'i ta'ala wa bisyafa'ati rasulillah wa biniyatin ikhlasin wa bikhasil maqasidana wa qada'il hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Ya Maulana ya Ma'bud, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarqana min ba'dihi tafarqa ma'suma. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mashkura wa tafarqana min ba'dihi tafarqa maghfura. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha wa jama'atina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaytah wa la 'ayban illa satartah wa la jahilan illa 'alamtah wa la maridan illa syafaitah wa la mayitan illa rahimtah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha. Hajatuna ilaika kathir wa anta alimun biha wa bashir. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma gfir ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Bifadlika wa karamika wa bihormatin nabiyikal karim Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas pembacaan doanya. Acara demi acara telah kita lewati. Marilah kita tutup acara ini dengan membaca hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kami selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih dan memohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan.
Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.